Jesu min tawh tui kiphumna pen mawhna maina hi a, vantung gam lutna hi a, Marka a lian 16, a neu 15, 16 i sim tak ciangin lungdamna thu umin tui a kiphumte in ci ahih manin, tua lungdamna thu i cihna Jesu si hi, Jesu kigui hi, Jesu thokik ta hi cihna hi a. Tua ahih manin ah tui i kiphum tak ciangin ah Jesu tawh i sihkhopna hi a, i thawh tak ciangin ah Jesu tawh thawhkik khopna hi a, mawk ngaihsut ding hi lo hi. Pawlkhatte in tua tui sungah kipapsukna leltakin ah vangam lutna mawhmaina i takin ah va tawtte vangam tung ngial lo dia ci se. Va tawtte vangam tung ngial lo dia, amau tui nisim kini luh den kei ven ci. Ken bang ci ka hiam cih leh, va tawtte Jesu min tawh tui kiphum maw ci kai ve. A kiphum hi lo, amah a lut hi lel ve. A tua lo ei zong zingkal om le den ciang a lut thei bang maw taw. A Jesu min pha kei le pen tui kiphumna bangmah a khiatna om kei. Ahi zong a thupi penpen in ah tua Jesu pen tanglai Pasian hi ci-a um a, aw, amah tanglai Pasian mi bang hong pai a, nang le kei hong gumkhia a, si a kigui a thokik hi. Aw, tua Jesu pen ka Pasian hi, tua Jesu pen ka Topa hi, tua Jesu pen kei a ding hong pai hi ci i up theih takteh, ama Jesu min tawh tui sungah kiphum a, i upna kilangsak a, i mawhnate sawpsiang a, tua panin ah i thawhto kik takteh vanmi kan ni e, a ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Nuam se le. Tuni in i thulupi ah bang hiam cih leh, a man biakpiakna, ahih kei leh biakpiakna man ahih mah bangin ah, hih biakpiakna man ah om hang a, Jesu in ah pawlpi a din ding thu a na genkholhna ah om mah bangin ah, Pentecost ni in hong ding a, tua pawlpi hong ding masa penpente pen Jesu min tawh kituiphum a, tu laitakin ah a kiphum nawn lote zong, ko zong Pentecost ni a pawlpi dingte hi ung a cih hang paikhial ta hi. Tua ahih manin ah ni gong chona dingin ah, AD 1 panin Jesu hong suak ci pak ni, tomlak ni maw. Tua ciangin ah 30 dong amah in ah a nu le pa na sem hi. 30 panin ah 33 dong, kum 3 le lang sung khawng amah in ah a na Pasian hihna tawh na sem hi. Tua takteh nang le kei a dingin hong si hi. 33, 34 panin ah nungzuite pen lungdamna thu gen in hong kipan hi. Tua panin ah bawlsiatna pen 47 kum khawng pan hong om in ah, singat tem khawng tawh kingawngtan in ah, 54 khawng a pawlkhat hong si in, 64 a pawlkhat, 80 a pawlkhat hong si in ah, tua takteh a si nungta penpen, John maw, Johan pen, Mangmu Johan pen 98 kum in ah hong si hi. AD 100 ciangciang khempeuh ah pen nungzuipite hong si gai ta hi. Amau a thugen in ah Jesu min tawh tui kiphum vive, Pasian khat bek gen uh hi. Amaute nungzui, amau a zui maw, nungzui dang nei ciat uh hi. Tuate zong hong khantoh takteh nungzui, 90 kim panin ah tua nungzui thakte zong pen in ah Jesu min tawh tuiphumnate hong gen to a. Tua takteh AD 150 ciangin amaute hong si gai kik in ah, a nungzui thakte hong kipan kik in ah AD 200 kim dong ah. Tua tak ciangin ah AD 150 pan 200 kikal takteh i biakpiakna pen i pu masate in ah tui sungah hong phum ven guai, hih pen hautak maimai in ah tui tak leng hoih ding hi cih khawng hong ngaihsun to ta uh hi. Tua ciangin ah a bupi in gen leng AD 100 pan ei cim toto 300 panin ah 500 kikal tengah bang om hiam cih leh, tua nungzuipi teng si gai khin ta ciangah i gentehna in Pu Khup bang nungzui hi leh, ama nungzui Kompi, Kompi nungzui pen Sangci, Sangci nungzui pen Piangpiang. Tua dan a kihi toto pen a masa teng li le nga si ta, a khangthak bek hong om ta. Pasian khat ahihna thu hong tel nawn lo ta. Tua takteh bangbang hi leh ci-in ah, Nicene Council ci-in ah tua hong sam uh in ah, guai, Pasian khat a cih lah om ve hangin, thum a cih lah om ven, bangbang hi leh i thugen dan a kibat nadin kipsakna khat nei ni ci-in ah, 325 kum in ah committee hong sam uh in ah, tua committee panin ah thukhentatna khat hong nei in ah, thu um mi ahi lo lomtang teng tawh vote hong khiat khop tak uh ciangin ah, Pasian pen thum hi ci-in ah kikipsak a, tua panin ah Pasian thum hihna kigen pan hi. A masa in ah Pasian khat, Jesu bek, tuiphumna khat bek, Kha Siangtho khat bek a gen ciatciat uh hi napi in, a nungzuite in a pu masate uh i thugen zong zui zo nawn lo ahih manin ah pawlpi tua danin ah upna doctrine hong pial a, Ahi zongin ah Pasian telsak vinven mi tampi tak na na om in ah, tuate in ah ko hih kong zuipih zo lo ding hi ung ci-in ah na na dingsuak tiuteu in tuni in a dingsuakte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Eite in ah i doctrine-te khawng i committee mattan nambat tua zahna tawh a kisong phial hi lo hi. Lai Siangtho sunga omte a gen hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu in hangsanna thupha hong pia ta hen. Nopsakna thupha hong pia ta hen. Ama ding a tawp ding a nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hih upna man, vala man gen ding dang om peuhmah lo hi, ute naute. Tuni in i genkhiat sunsunte, thanem mite in thahatna hi hen la, i biakpiaknate a man ahihnate a thak a tel theihna ding le i omna munah i lawm i gualte zong a genpih sawnsawn zo dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.